Hi guys, norok bagwi ang video kaisa tei phaikha do. Ang o video no pura tin bar ma naisokha. Hinkhe norok bai baksa tei waisa naina thangwi tongo, norok o video no pura full nai. Jotono lamsogo Y Kokborok Story channel o. Tabuk norok joto saimanjak nang khna, i bwrwi display bo nugwi tongmani, tei abo khe buya bini mung Sagarika Debbarma. Tabuk social media o bini video mar kheno viral bobai bobai khaijagwi tongo. Tai je bini video viral wngmano twi bo mar kheno jolijakha. Phiya ba nwngle video khlai phuru khe uansukya babiya uino nwngle puila jorao no abo hai khe video swlabwi no phaio. Phiya ba bui bai ulo video naiwi comment hamya khaijak phuru khai aphuru khe nwng jolijago hwnkhe abo sak sak ni nini se chaya kwlaio. Buino nwng tamni abo hai khe joli ba, nwng buino painai ba, bui ba nini asumani je nini khaja rok se nukjak tong khai, bui ba sasinai bwle, hinkhe nwng bahai khe jolijak ba. Views ni bagwi le abo hai khe kunu dino post khaina nangya. Nwng jodi abo hai khe post khai tong kha hwnkhe, abono mwthakya hwnkhe, nwng ulta teibo nwng bwskango teibo se laisimung manwi thangnai. Phiya ba nwng khai views ni bagwi obo hai khe phunugwi post khlaio. Phiya ba chini bwkhaktwi hinkhe obo hai khe ri suma rok belai chaya ta.